Priododd dyn o deulu Lefi, wraig ifanc oedd hefyd yn un o ddisgynyddion Lefi, a dyma'r wraig yn beichiogi ac yn cael mab. Roedd yn fabi hyfryd a dyma hi'n ei guddio am 3 mis. Ar ôl hynny, roedd hi'n amosib ei guddio. Felly dyma hi'n cymryd basged frwyn a'i selio gyda tar. Yna, rhoi'r babi yn y fasged a'i osod yng nghanol y brwyn wrth lan yr afon Nil. A dyma Miriam, chwaer y plentyn, yn mynd i sefyll heb fod yn rhy bell i weld beth fyddai'n digwydd iddo. Daeth merch y pharo i lawr at yr afon i ymdrochi, tra roedd ei morynion yn cerdded ar lan yr afon, a dyma hi'n sylwi ar y fasged yng nghanol y brwyn ac anfon ceithferch i'w nôl. Agorodd y fasged a gweld y babi bach ac roedd hi'n crio. Roedd hi'n teimlo treni rysto. Un o blant yr Hebreaid ydy hwn. Meddai. Yna, dyma chwaer y plentyn yn mynd at ferch pharo a gofyn. Ga i fynd i nôl un o'r gwragedd Hebreig i fagu plentyn i chi? Cei. Felly, dyma hi'n mynd nôl adre i nôl mam y babi. A dyma ferch y pharo yn dweud wrthi. Gofala am y plentyn yma i mi. Na i dalu ti am wneud hynny. Felly, aeth y wraig a'r plentyn adre i'w fagu. Yna, pan roedd y plentyn yn ddigon hen, dyma hi'n mynd ag at ferch y pharo. A dyma ei hithau yn ei fabwysiadu yn fab iddi ei hun, roedd yr enw Moses iddo. Am fy mod wedi dynnu allan o'r dŵr,